新大阪、高槻、京都、山科 and 大津 Stops after 大津 will be announced later. The next stop is 新大阪 Station number A46. Please exit on the right. 高槻 Station number A38. Please exit on
でお待ちください。
お出口は右側2番乗り場に到着をいたします。まもなく京都に到着です。